Yar bade zaiyóre, ettefak ónor bade zaiyóre, Arkan Beijing ottú Arkan cóorot zaiyóre, hoódde añáráttu beci fosimor ziín hóraf dec ókkol asé, híinoré ósibolla, híinor loi mukabela goríbolla buli añáráttu ek ónor beci zorurot asé. Uggúa óibolla beci zorurot asé. Ezzon loi ezzon taawun beci óibolla zorurot asé. Iín BOI ottú hoódde aijja. Ahol yián estemal goró. Racia hoódde yián duniyar mazé sobsete best ekkán duniyabi decór bútore. Bel diyan. Racia hoódde yiánot bel diyan. Toóu uor mikká yó ítararé durot mazé kiyé nái. Asmanor uzur dhuc maredde. E mikká yó tarár dul kiyé nái. Manúic beci hom, zaga beci dhoóñr. Ettór dec ókkola. Ettór hettór dec ókkol. Caina hoódde íba yó Patama Dutiyar mazé soledde, ekot kobi duiyot soledde, powerful or mazé, héndilla cis. Caina hoódde cis zibá asé íba. Israile abar, hotá ekkán táke, Israile abar dóñr hoódde, hoódde saás, Cina, tor 10,000 manúic Israilor mazé ham gorér, honikka hotábattára hoité uñciyar hoóce ene hoiyé. Yián kiyal goijjó. Hottór hottór Caina, Cainar pawar duniyaire no dahá aijjó. Racia ede hoijja bazat asé, Amerika hoijja bazat asé, bolore tes gorat asé. Caina aijjó pawar honikkáre no dahá. Hettór hottór dec íne zodi ezzon loi ezzon milawot gorédde óile modot. Añára duniyaittú ek ówa foribó, añárattú zodi dase, fosimor dec loiyóre maramari gora foredde óile. Hotá yián buzé de hotá. Tóile hoidde bel diyan ekkánot, arekkán super power, yiáno super power, uán beci dhoóñr, mane beci hom, yiánor mazé decó dhoóñr, manúico beci. Duniyait beci manúicor bútore Cina yó. Hítara zodi ezzon loi ezzon uggúa ói zargói faredde óile, uggúa óibolla beci kessú tabba thuk óiye, hotábattára ettefak óiye enkor. Apke ó duri, furari, hodún añára, ehón ar Rohingya en hoilé furi uçé hísafe. Añára duri, furari, hodún musolman hísafe. Añár nizoré nize hoóidde añí musolman feçottú óiyi, musolman boinní, musolman boinní Allaye banaiyé. Así de héddur mazé Allaré manir, alhamdulillah. Mogor morgá mui beci kimoti. Lekin duniyair maincé añáre furari enkor. Yiáno sóihi. Te furari ókkol zodi dol ói no faridde óile, ezzon loi ezzon mili no faridde óile, houwa part, hozon manúic, gorór ki, goríba de ki, óibo de ki, tuáñra ki gorí zanódde, goródde iín hoddúr ódde, 70 bosór goijjó de, ítara ki goijjó de. Iín hodún, hottór dec ettefak óibolla kucíc goré só, ya kem bazi ókkol ezzonoré ezzone lof faile mari féle. Ezzonoré ezzone lof faile mari féle, jahiliyot. Hoóidde hotó dec duniyar mazé sailé beci dhoóñr dhoóñr Cina, Racia dec. Hítara ettefak óibolla boi táikke Koriya. Ezzonoré ezzon beraitó zar. Añárar manúic ín ezzonoré ezzone lof faile haçi féle, mari féle. Endilla jahiliyot. Endilla elóm sára hotá, ahol sára hotá, kúni. Iínor zoriya ki ódde, ki óibo de, hoddúr óibo de. Yián gom gorí mutakkid buzí só. Yián gom gorí mutakkid buzí só. Iínor zoriya gom ódde óile endilla aró beci gorí goró. Haçahaçi, maramari, ezzonoré dekíle ezzone lorai ekkuare mari félaiba, haçi félaiba. Iínor zoriya zodi gom ódde óile, iín aró beci gorí goró, part ókkol bañdó, iín goró. Iínor zoriya gom ór. Endilla boyan do, adá foróinna, fura foróinna, moóro moloi, óoro moloi, iín beggúne dóri óre, iínor zoriya laf ór, iín goró. Ap no ódde óile híin eró na, eto bosór goijjó de no ni, ettór dec.